I Aladji, o nanangam layong ndiiki me njoma mbam naaga bug'iim te continuer parce que yen sutwa mbindes a koom mim fuutkoganga xet fo o koor njob ne xana yaaco jeg galankor to a koom yem sutwa kam xet fo o koor to ley me a mbam xam teglante 3 at kam jangkan. Wo feeke? I, janganum xa qiid a ɗak kaaga re'u 3e année ye i ndeta bona ɗate i yaq njom ne roog fa feed i nqemanin janga cafa ka mbir ka jeg ne ɗata leertan yaata maafrikel i kaaga koy waagangirano an waagiro goɗ njom. Joko njal Abdou Thiaw te Allemand te ref ka andoona yee wax dëgg yàlla i njega dayo maak encore no ke andoona yee ten ref question ke fi réponse ke xaye koy foogaam ee a jega jamano fa andoona yee waaga liman une génération fe andoona yee xeta fa den. Abdou, i gel a neew a lool mais sonlooga poids lourd ke. Abdou, nuun way anin njop jamano faaga wa andoona yee tam champion waaga gime Abdou a gima xooxum ee champion a ref ndaa waaga ngim a itam Abdou champion a ndaa Abdou itam a gim a waaga champion a ref. Aladji, champion ke sutoortuma meeke a loog champion ka mba ina njom a ndef me simna den au passage te ref Bouki Ndorong. Bouki Ndorong in mbi'andoru poussière sutanga waaga te ref Cheikh Cissé a Mbam Ousmane Famine xoto sumb champion mayu mais roog a fi'a fi koy i ndebiteerandoor yooniim fa den parce que o xiid o leŋ fi'um fa den poussière waasa den ye da mbi'ida raw godu yaaga maxey fi'a a caf poids lourd gel le fod'eena koy ndaa i nqetanga no lang um ɓis gel le maata fadeerna. Tigil. I layaam a lay roog waagee ci'it fop roog waagirango ci' taay a ci'ong yoq ke ndaa layoogaam a lay me roog a ci'angaam taay um fi'ka Yaxya fi'na no njom. Yaxya Diop Yekini. I ke ta fi'na no njom. Fi'koogaano. Um jeg'anga taay um fi'ka ta fi'na no njom ndaa koy roog waagee ci'it fop waagee ci to waaga ci'it o taay i vraiment kaaga reedu. Ndeysaan, kam no ke andoona yee tam roog a fi'a i ande a loog ale sutooxna meeke champion refo ndax Abdou jootooga a kate njafe-njafe wala Abdou jootano maak xa coto maak itam no drapeau lumo fa saate fum ado joot wala Abdou jootange xa waralu Abdou joote ndax leeg-leeg i nana kiime refe nene te naage njoota kam foof le nu nde te pir a mbadiida looge a gimange kam i nqel xa pesa we ngena ndune a yo'noox a nana nane daal nuun a matu ñaaw la xa waralu kaaga. Aladji laamtaxam question fa felaxama vraiment a cootes moom a goɗa goɗe ndaa inooraam a cootes a peran jinda ref. Jinda fo xooxum. Yaam reta jinda oxe xotiidna pir ke xotiidna sip wiin we fudlaan we Fuñuñ a layaxama lay rokkirong yaam refiro mbir. I a layaame rokkiro yaam refiro mbir o yoones oxa da layoogna Juma Jalo oxe armée ndiig in yoon i ndet bon Fuñuñ mbaro ndok ta layine mbudooxyo suk ne nu saqange paas Aladji mberta 700 francs ten i saqu. Suk ne taala ba sutoox buwel a buwel bag fa Ousmane Diallo fene ref maaf rogeena ten leyene numtuxi o xota den mbrabdong. De passage. Mais simnan au passage Ousmane Diallo grand faax ta fi naaga a numtiid a gara xota in Njow raw gadu kaaga mi finalu ta mi fo docteur Ba Doudou docteur mais simnan au passage aussi. I inoor ma gar Foudik jam ñaaƴo mi fa Aladji Insa i mbi demi final na cafaka yaaga raw gadu um fi'a maafin arbitre fe fañ da cooxin saawu den fa Souley fa Yako da maayir final yaaga Souley a cunga in final Souley maafin final mbindooxin poids lourd ka xeeke maafaam demi final Ama Siga. Xama Siga. Xama Siga sutooxaam mene aussi ret Djifir maaf reem Djifir final raw godu ci ma o ga'ano la da leya o xolo yaaga fapum faku njom ne. Anduna le me fuudeerna mene maye fuudaam ɓawut fuudaam rofange fuudaam fambin mene fop fuudaam me fuudaam. Mais a jega saate fa andoona yee koy nu angaan xan o maag le grand champion Aliou Ndiaye a Moundé xan o ga Bouba a Moundé 40 yaal saax le yaal gon le le grand champion ndaa est ce que na jamano faaga roka no saate fe na layel a Moundé. Saate faaga koy Aladji rokiim ma maxey simna den au passage champion fa mayu ndefuma. Mayu. Te ref o grand es o faax te ref a Bouba bo xane ka i ndandara Aliou Ndiaye aussi grand es o faax ngel maak xëy ndeɓ mo lakas oxe aussi refna Espagne Ilias Moundé. Mais simnan au passage Elias, i ndawara Toubacouta. Parfois i naga nago leya kam jeer fe, o lamtanga kin telo me rokki maga comke ɗoma ɗom walla mafanga kin de jaɓin walla nanga fa nangam, to i nga a den de sutooxida kama nduna le, a soɓ jejeeri we a njanga mena drapeau. Est ce que kaga raison ref ka ando naye o kiin waago leye kaga tax o kiin waage ret maaga, soit roog feeru o ret, mais i njomi ɗomu o poɗ no kiin bo moof tookum, ndax o kiin waago jangta kiin leye kaga taxu vraiment com kaga kama ndun mbele njangel, to wiin na ngata kama Dakar a ndeta maaga, wiin na ngata Sinig a ndeta maaga, Paul Bikolin a ndeta maaga, Eli Bikolin a ndeta maaga, xa waralu secteur in ke yafe maaga? Alaaji, mi koy jamtoogim Kaga ngoor ke leyna ndigilo, mais jamtoogim ka njom ne leyange ten finaloxum jinda kan maafo gayne bo moof tookum, da leyame maafino, a cooxin saaw roog faat bindo feet feetandam bindu finaloxta njom fuut koganga leyama leye xare yo, xare yo. Kon jege ye ka waro yooɓ, parce que oxe na waaɗ ka o ken fo waɗida farfarle koy ana jega, mais mbir nu soorale ne ko waro farfarle ɓiskiro drapeau a nduna le koy mi jamtogim ka njom nu fak na nduna le maxama mu waag ma daaw, a soɓangem ret mbino lakas maxama mi mbap ne weroge i. I mbar kate loog, i ngatna loog ndok kama nduna le, waye i ngar koy kate me andoona yee jafe-jafe fe a Sokone a ret bo Toubacouta in Sandikol in. Abdou, ndax katin yaf a maaga mbudlaan ne jamano faga itam a jega champion ka nde'na maaga, ndax itam o garoganga maaga nam waajtoogo fo an a xile champion keke awa maaga to amana i mbaaganga to drapeau, ndax a jega wa andoona maaga ye away yo'na xa njom ne maaga paax? Champion mayu, Alaaji Bori Sokone, champion mayu mayu, oxu ne'oona ma ref champion etikana Boubacar Mayi, mais simnan au passage Yalba Mbougar, o retanga mbin mama soɓ ma Pape Ndeye Boubacar xene bo xe Bokar Mamour, champion mayu. O fudoxido lerano soɓ ma Tamsirin Dof Moussa Senin Ibou Leranin, champion mayu nde ɗuma o Mbul Jame a vraiment content na den to ziare. O jeg fit fudanida den. Fudanida den kam den, Alaaji ma ñoma wa ina jeg ta leyele champion ka ngetama to warimo waago gime kam waro rok kam den, jege njom ne eet ma fudit a tunda lene Noa Senghor xottidaxam mene yaga mosiramo ga ka nana gones te potiyalma te Elias a Mounde ten wegu ma Toubacouta ngel neke mofona xaye, mais ko auto le garer u fudik Sibassor kam fadida mbina da leyame o jega auto la na cungang mene Daouda ina ngoyam Denis Chekho Gagay ye Noa Senghor a gara bo da leyne xene ref potiyalma ga leya den oxe ke maafo xe taxna um xotiid i ñaal na roog meke redu i yaga Ilias Ndiom nu fak na ma ta mafa Pape Ndeye na jangin da leyne o xoti rek ɓis in fad bindu premier tirage daaw ma Ilias Mounde Noa xa mofa mana ye arbitre a wata ndeer in Tamsir a gara leyne a damanga xana maafong ta leyne xe ke ye arbitre a wata ndeer yaga mafanum njom naga xeke mafaxam ta final gayino leke gen na Bassa. Mame Fodé wala? O ndeɓonge Mame Fodé Birama Ndour ten mafaxam ta final roog fa feed um wasoxid ma gara mbasi jang raw gadu ka took no o ñomin ke i yaga Alaaji tiye fela. Yaga tiye fela ndeysaan. Kon poti alma yakarame jema fe naxo gugowe nda jeg ka roga cooɗuna e xaye itam o kana kami njom leeg leeg aussi o ref kami njom te jeg a ciiñ ke njom ne ten ref o siriñ oxe e pir ke mayoga siriñ yaga bo leeg leeg aussi i nane diw de waag njom na fi'a yaam e ne te fi'nan fo siriñ oxa kam keen e lay am piran naye waajur fe yo saate fe yo o leyam saate fe yo, ndax itam Abdou a fog ane we andoona yee siriñ o may'a? Non, siriñ we koy tax ero may parce que contrôler ama xooxes bo njom yaga o mayanga siriñ te a daawra fo o siriñum te o siriñ oxa yaqun kaga fop a fog ano ke moytuwooguma a sutaxes te o siriñes o saaɓo leke dayu a paar gage modi kon yaga anda ye may e siriñ i to kaga ten taxu moytooxan siriñ we yaga xaalis a roka rok kam fe bo mayu yaqwa yaqoox o fuudik njom gar jeg ka cooxana te xeefin te mi yaqun kaga fop a fog ano ke moytooxan sutooxanga gage daal o saaɓ daal o nan ka a part o gage ndem si yala ker Omar góor gi i voilà simnano paax. De passage, ay simnan ndeysaan Ngari Mayo, le grand champion. Nda yit i lay no ke andoona ten ref njom. Njom itam a jega a sagooɗ. Abdou a ƴugoga ƴoof sipa ɓay, Abdou o ñefo ñam maak adnogo wala janoon. Abdou xaɗo ke jaxlan una njom o ƴuuganga fo kiino xe fo ke andoona yee a fi'angaan o jegi yaakaar, soit a adinanga a ñam maak a sufoxoogami wala ñam maak ne sufoxoogom. Xa ref ke andoona ten reɗ'u jafe jafe njom daal bo a jeg'anga rek wara wiin we yaakaar ye njom ne yooɓkee? Alaaji, kaaga koy jeg inum no njom. Jeg'iro jafo ñamaak fo janoon? Jeg imo jafo ñamaak fo o janoon. Mi daal, o jafo ñamaak ten adnoogum. Ten adnoogo. O adnanangam o janoon aussi, njom ne waage ɓaatin, xan maafong. O adnanga o ñamaak, moƴo jeg possibilité pour dam mbapof tom damanga mbapof, xam dam ndet ne. Kaaga taxu jeg ima sagood fo lakas nu waagoona sagit rek, waaxongo maafir fo wo. I mbaga lay daal, Abdou, forum daal a yooɓ dam mbapax rek, wiin we njeg a yaakaar o ten. Kaaga ne atan o ret anga champion bo waag adna fop a coxong comme alu xetoona fa mi, ndamanga mbap ne, o jeg ke sogon. Kaaga moom. Kene i mbaga lay daal, fort Abdou yo, ndax Abdou maafra tam i andeta forum kaaga daal, fort Abdou yo. Leng fe rek a ref a ful xa peemaxe maya, Alaaji. May ade. Torop. Faxan. Alaaji, um bug'anga maaf o kiin a felangaam lokong o rikam kam. Rikam kam. I tom kor angang no xoox. A felangaam ne tayes a fodna, o ɓek'angaam a naax nu fodoona, xam saaxong. Nu fodoona koy, waagino jigditino fo jegtino poids, o ɓeerangaam no saax, xam saaxong. I kaaga moom point fort es a reɗ'u. Point fort fa reɗ'u. Ndax Abdou, encore o leyna point fort, lay point faible, leeg leeg aussi o kiin a jeg forum nda faible sum bo ande wiin we ande sal a jega na andoona yee faible of a mbi'angaam rek, wiin we ande a i ñaka yaakaar. Point faible of faaga, comme refatee njom, i mbagano and. Kaaga moom may'e na mi aussi. May'e na wo de. May'e de. Mi daal bo gimooguma ye keke point faible a mexa fada lang. I kaaga daal gimoogume daal sutwaam njom ne. Ndaa damoogaxamo no ndet to maafong. Champion mayu wa ndefina poids lourd refa caf, o damangaam no ndet sax maafong. Kiina damaxam no ndet, um daka cafa ɗak ake arrière fa ten, ta moof. Jom am pagay Sidaat Coor. O Ndinde. O Ndinde. Champion. Champion fa maak ne simnan au passage. Nan'anga njomes fa ten felooge, kaaga reɗ'u, parce que a xeefooga xeef i to ande ke refna kam. To ande. Abdou, joko njal champion. O lay na njom itam, xano lay com ka andoona yee a njega, te ref prix ka andoona yee xeta fa den, ndax a mbamlooga xe meeke Boubou Diom yaali gon la Kolinga Xemba Ciss wala boog capitaine Hassoum wala boog waag no ndaay ndam, ndaa a jega kam prix ka andoona yee xaye o xetanga fa den, Abdou, roog a ci'aam a doxnaam njom, a cooxnaam waag njom, ndaa itam o ƴug'anga an xile o xeeke waagano fo waagaamo fo, ndax jeg'ee wala may'a wala may'ee? A jeg'a kama loogale. Kama loogale. Parce que champion fe eetoona lim ta ref o Boubou Diom. Boubou Diom. Njomes fa ten felooge, andooganume waagaan mo maaf to ande a waaxamo maaf, ndaa koy den ndef'u a grand es, kam soɓa den njom. Soɓa den njom ne. Kam daaba den ka i ndaawir, mais ngoor ke mbarna ndaawrit kam poids lourd a caf, a capitaine in fop den i ndaawdayino, mais fop kam daawa den. I ndaa xa champion a ndef to xu waagoona te maaf, soorale ya waango maaf o feet. I vraiment, waaw. Kam njom fo ke te yoontina, leeg-leeg nen Fudaan a laye retaam no saate meke nqel les a ref bo te jeg sax wana laya ye waagaam o lay a qid nangam drapeau le waagan mo jang, comme Yaxya Diop Yekini ne Mamar layt'una mbam a jega na jamano fa andoona yee Mamar Lo e ndeysaan. De passage, in simnan a Mbasis Loog e roog a ci'aan o waag, roog a ci'aan o and e bo a jega pir ka andoona yee wax dëgg Yàlla a ɓeeram na ten. Mais Yaxya Diop Yekini a geenooxa mbam 5 ans ka andoona ten wegun cinquième année fe ten ratu drapeau chef de l'État Fatick. Ndax itam jega qel ka andoona yee waaga lima den de malum lool bo ande daal sañoto maaga waaga waag o ñak ndaa o ween o gim tant que jangino? Ta ref saate fene eetoona lay, ta ref a Mbam. A Mbam janganum 3 ans ka teglante na poussière bo a caf, poussière bo a caf, 3 at ka teglante na. Quatrième année um garma jang mbind meke Ker Yoro, a soɓ da njopir den fa Mbam, um janga cafa ka Ker Yoro, ƴufanid poids lourd ka Mbam, gar soɓ ma Kolinga fa Boubou Diom. Xene ndem siyela Ousmane Mengu. A koom ndem siyela Ousmane Mengu ten maxu bubu final, mais premier tirage o ta tirage ne yaaga goor ke mbin wanaxam, mi fa Ousmane Mengu, premier tirage nu ƴufan kam fadida rokida ngel ne de a mbarexam parce que bin la suura i, nda yaaga assurer amen gar anga leyime jangkoginum, mais fi kogam année lakas.